Evet arkadaşlar, konuşmayacağım. Şimdi bir mega kutu bir şey açacağız. İnşallah karakter çıkar şimdi. Dua edin karakter çıksın. Şimdi arkadan Mortal Kombat sesiyle gelebilir, bir şey demeyin. Konuşmayacağım şimdi, sadece açacağım. Bismillah. Bakmıyorum kaç yazdığını. İnşallah çıkar. Tamam, açıyorum şu an. Vallahi çok hesaplamadım da çıkacak mı acaba? Çıkmadı ya. Ne yapıyorsun? Manyak. Çık. Ananı babanı. Ne oldu? Şşşt. Gale çıktı. Ne öyle o ananı babana. Ne yapacaksın anana babana? Küfür mü edeceksin? Gale efsanemiş. Ne? Niye bugün 56 böyle ya? Gale çıktı. Bir dakika, şaka mı bu? Biri benim için... Bir dakika. Bu sezon hangi... destansı çıkar lan. O kadar şaşırmadım. Ama Gale çıktı. Gale çıktı. Anam, sana geliyorum. Destansı çıkarmayı nasıl becerdim ben? Şu an şoktayım. Gale çıktı. Peki bu Gale'ı bir Türkiye birincisi yapmamız yok mu? Yok. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Şöyle. Liderlik tablosu. Savaşçılar. Yeler. Şöyle bakacağım şimdi. Gale. Bir dakika. Bir 100. falan yapabilirim belki Gale'ı, bilmiyorum. Ya nasıl Gale çıktı ya? Öyle bir şey yok, yemin ederim yok ya. Bakacağım Gale. Bastım Gale'a. Türkiye'de Gale yapan 900.000. O da Metal Bond. Şimdi 100. kim? Bakamadım. Neyse, yapabilirim yalnız. Bir dakika. Gale çıktı. Daha şu an gerçek mi gerçek hayat mı bu? Nasıl çıktı Gale ya? Ne çıktı? Gale, sen anlamazsın da yani şey düşün. Belki sezonun başında 180 liralık bir şey çıkardım. Öyle düşün. Ya şansıma bak ya. Ya bu şans bende yok. Kabul etmiyorum ben bu Gale'ı. Anlamıyorum. Nasıl çıktı Gale ya? Keşke bir sezon daha bekleseydim de Sir çıksaydı. Neyse, o da çıkar. Ama nasıl çıktı ya? Uf, Gale'a bak be. Vallahi belki Türkiye birincisi yapabilirim, bilmiyorum. Şu an kupa kasma şeyinde değilim. Oğlum bak, Gale çıktı, bak. Mutluyum bak. Öldü. Oğlum sen kim öldün o? Öldürdü valla. Yalnız Gale... Deli bir like. Neyse. Bu videonun sonuna geldim. Daha çok böyle Brawl Stars bölümüne gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atıp bir de kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi oynayamıyor olursanız. Görüşürüz. Bay bay.